Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй фӕуӕлахиз Уӕрӕсейы ерысты. Архайдтой дзы дыууын иуон азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсментӕ. Фыццаг бынӕттӕ бацахстой Хӕдарцаты Алик, Куыдзойты Алан ӕмӕ Багаты Алан. Богӕлттӕн кӕд бирӕ рӕстӕг нӕ уыд сӕхи бацӕттӕ кӕнынмӕ, уӕддӕр сӕ хъарутӕ равдыстой. Ныр уӕлахизӕй рыздӕхтысты ӕмӕ та ног бӕрзӕндтӕм хизынмӕ разӕнгард кӕнынц. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзадзойты Фатимӕ. Ребята, 10 минут у нас отработка произвольная, так что... Хъӕбысӕйхӕсты академи дзӕвгар рӕстӕджы фӕстӕ ногӕй йӕ дуӕрттӕ спортсментӕн байгом кодта. Уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕст нӕ республикӕйы фӕсивӕдӕн ӕппӕтӕй уарзондӕр спорт у. Ӕнтысгӕ дӕр сын афтӕ кӕны. Уый бӕрӕг у, иу хаттӕй иннӕ хатмӕ сӕ майданты нымӕц кӕй фылдӕр кӕны, уымӕй дӕр. Ныр дӕр та нӕ хъӕбысӕйхӕцджытӕ фесгуыхтысты. Иугонд командӕ райста фыццаг бынат. Се хсӕн Хӕдӕрцаты Алик дӕр. Ӕрӕджы райдыдта ӕндӕр уӕзы хӕцын ӕмӕ рамбылдта сызгъӕрин. Ну, в новом весе, честно говоря, намного комфортнее было бороться, потому что по скорости уже помедленнее там все. Ну, физически, конечно, надо еще набирать. Ну, еще есть время, будем работать. Уӕрӕсейы чемпионаты финалмӕ рацыди 11 ирон хъӕбысӕйхӕцӕджы, фондз дзы систы чемпионтӕ. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй алы фембӕлд дӕр уыди зын, фӕлӕ сӕ тыхтӕ иууылдӕр равдыстой. Ацы ерыстӕ байгом кодтой спортсментӕн фӕндаг Европӕйы, дунейы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг чемпионаттӕм. Цӕттӕ кӕнӕм ерыстӕм, уыдзӕнис иннӕмӕ уыдзысты. Ӕмӕ цалфӕнды ахӕцдзыстӕм, уымӕ равдисдзыстӕм. Ерыстӕм цӕттӕ кӕнын афон ӕрхауди карантинмӕ, фӕлӕ спортсменты ӕмӕ сӕ тренерты уый нӕ бахъыгдардта, цӕттӕ кодтой сӕхи Дзинагайы. Куыд фӕзӕгъынц, результат куыд уа, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнынц, куыст куыд ӕрцыди, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ тынг райгонд дӕн, фӕсивӕд сӕхи куыд равдыстой, куыд бацӕттӕ кодтам, уымӕ гӕсгӕ, стӕй лӕгдзинад куыд равдыстой, куыд ахӕссыдысты. Чемпионаты бацархайдтой 400 хъӕбысӕйхӕцӕджы Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕй дӕр. Цӕгат Ирыстонӕй дзы уыди 40 спортсмены. Ныртӕккӕ дарддӕр архайынц ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног турниртӕм. Ныфс сӕ ис, спорты бӕрзӕндтӕм ӕнтыстджынӕй кӕй хиздзысты, уымӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.